проектан декъаш кхойду шу. Цундела шу декхар ду вайн наной, вежарий декъалбан. ХӀора шарахь 6-гӀа сентябран кӀиран дийнахь вайн республикехь дӀахьош ду нохчийн зудчун лерам де. Кхо шо хьалха Нохчийн Республикан куьйгалхочо билгалдаьккхина ду и де. Дела реза хила цунна, иштта вайн массо а нохчийн зударшна оццул тергал яр. Тахана вай даккхийдеш ду вайн нанойн, йижаршна леррина иштта де хиларх. Вайн махкахь дукха даздарш ду оцу денна леррина дӀахьош. Вай а нохчийн къонах цӀераш проектан декъашхой ду, вай а декхар ду вайн нохчийн зударий декъалбар. Суна вай массеран а меттан уггар хьалха декъалъян лаьа сийлахь хилла волчу къонахчун, вайн хьалхара президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжин хӀусамнана. Бакъволу къонахчун, вайн паччахь Кадыров Рамзанан нана Кадырова Аймани. Дала декъалйойла иза. Ткъа вай тахана къонахий кхиъначу нанойн керта кхача, уьш декъалбан лаам болуш ду вай. ТӀаккха тахана оццул деза де хилча а дийна юьххьара хьуна тӀе дӀадолу лаьа хьуна, проектан декъашхошна йоккха хӀума яц, иштта зезагаш совгӀат ду хьуна. Дала декъалйойла хьо, Дала декъалйойла. ГӀо ма гойла хьуна, декъална. Дуьххьара нохчийн къонах проектан декъашхой кхечира чоьхьарчу гӀуллакхийн министран заместитель волчу Алавдинов Аптин ненан керта. Давай, ма ара, деза де ду, вай зударшна леррина. Хьан совгӀат хӀун дийр дара те, мича гучудевр дара те аьлла. Дагадовлучу массарна а къонахий кхиъначу нанойн. Цаьрга хьовсур дара тхо, уьш декъалбала аьлла. Иштта хьалха йолуш гӀовшкъа хьадаьхкина ду тхо. Хьуна Дела реза хуьлийла, къонах кхиъна, къонах нана. Дала декъалйойла хьо. Дела реза хуьлийла. Массо а нана, массо а йиша, вайн мехкан нана, массо а Дала декъалбойла, Дала массеран нанойн дукха бахабойла. Могашаллица, везан Дела. Цул тӀаьхьа вай декъашхо кхечира Нохчийн Республикан МВД-н полицин полкан 6-чу ротин командир Абдурашидов Валид ненан хӀусаме. Валида юьртан пайдехь хилла ца Ӏаш, шен районан, шен махкан пайдехь волуш хьавогӀуш ву. Хазна эсана кегийрхошца, бан безаш болу болх хууш кегийрхошца тасавелла волуш а вуй. ТӀаккха цо беш болу болх махкана а, хина а ца Ӏаш, паччахьо хила ма-везара и къонах волу дела, вай первый паччахьан цӀарах йолу орденан билгалваьккхина ву, Дала ма и санна кӀентий алсам кхоьрур бу аьлла, и санна болчарах хьешан масал оьцур ду аьлла арадевлла ду тхо. Дала декъалйойла хьо, Дала дукха яхйойла. Валида а Дала эша ма войла вайн. Хьо декъалъеш аьлла арадевлла дара тхо. Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла шун, Дала, Дела реза. Оцу Айманин и шен кӀант вайна, сан кӀантана гӀо дарна, массарна гӀо деш тӀе тӀам биллина Ӏаш ю Аймани, цуьнан кӀант, и Дела реза хуьлда. Де дика хуьлда хьуна. Тхо нохчийн зударий деза де долу дела, хьо декъалъян лайна. Иштта хьо декъалъян даьхкина ду. Хьан дукха, хьан бӀаьрга дукха а дика хӀума, вон хӀума а гина хир ду. Делахь а тӀаьхьийсана йоккхашалла хан, дика хӀума бен ца гуш, ирсе яккхийлахь. Дала декъалъейла хьо. АсаламуӀалайкум. СовгӀат дина оха. Каруев кеса а йина 1894-гӀачу шарахь. Тахана цунна 128 шо ду. Схьадийцарехь, кеса вайн махкахь уггар баккхийчарах ю. Нохчийн зудчун денца Каруев кеса декъал а еш, и йолчу хьошалгӀахь хилира вайн дакъалацархой. ХӀара кеса ша лелачу хенахь хаза нехан санна чӀогӀа доьналла долуш, нохчийн гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, оьзда а йолуш, хаза нехан санна чӀогӀа гӀиллакхех чекхъяьлла стаг ю, шуна юьрто лоруш, схьахетарехь, вайн махкахь хир вац кхул воккха стаг цхьа а дона, йоккха зуда а, воккха стаг оццул 117 шо долуш, хӀара лара а лерина, тахана кхуза даьхкина шуна Дела реза хуьлда. Дала шен дуьхьа дойла дина. Шайга хан аьлча, нийса дац, цхьацца баланаш тӀе хуьтту. Дукха йолу хьал ирсе юхийла, массо а наношна, хьуна а везан Дела. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Ларале дахкар. Хьалха-Мартан кӀоштан дешаран урхаллин куьйгалхо ву Гучигов Ӏаламхьад. Шен дахарехь дукха кегийрхой, нийсачу некъа тӀе а бохуш, уьш Ӏалашбеш, церан терго еш схьаваьлла ву иза. И санна волу кӀант кхиарна баркалла олуш, цуьнан нана Бакарбик декъал еш кхечира тхо цергерга. Тхо декъал еш. Ӏаламхьад окху юьртахь болх бина ца Ӏаш учителашца, вай республикехь учителашца, директорашца болх беш, накъосталла деш, къонах кхиъна, Дала шен дуьхьа дойла, Дала декъал йойла хьо. Ирс аьтто болуш, могуш-маьрша даима ирсе яхар хуьлийла, Дала декъал йойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. Дела реза хуьлда шу. Дала Ӏарш дойла шу. Дала шайн балха тӀехь аьттонаш бойла шу. Чохь вон ца догӀуш, Дала дика ца а лелош, хьаьжкхий дойла, леладойла шу. Дела реза хуьлда хьуна. Шу долуш тхуна синтем бу. Хаза иманехь хилча, исламехь хилча, гӀиллакхехь хилча, мел дика ду. Дала дукха дахдойла шу. Айдамирова Малижа Хьалха-Мартан кӀоштан администрацин куьйгалхо волчу Айдамиров Хьусайн нана ю. Дика кӀант шен нанна хилла ца Ӏаш, дика накъост хилла вай паччахьна дӀахӀоьттина ву иза. Иштта махкана пайде кӀентий кхиабинчарах ю Айдамирова Малижа. Тахана арабаьхна некъ муха бу аьлча, къонахой кхиъна болу наной декъал а беш, хӀинца совгӀат хӀума а луш, тахана Хьусайна а вай паччахьна улле а хӀоьттина, накъост а хилла, шайн район куьйгалхо а хӀоьттина, дӀаболийна цо боккха болх а бу, цунна чекхбаккха ницкъ а, могушалла а лойла, Дала хьо а яхйойла цунна. Дала массарна а лойла и хьунар, и чекхбаккха ницкъ а. Дала массеран а аьтту бойла шу, везан Дела. Дела реза хуьлда шуна дахкарна а, хӀокхуьнан бала а кхаьчна шу леларна а, везан Дела. Дала сий дойла шун, везан Дела. Дела реза вайн паччахь Рамзанна а хуьлда, везан Дела. Дела реза хуьлда шун, везан Дела. Амин. Дела реза хуьлда шун, везан Дела. Дела реза хуьлда шун. Ой, ма доккха ду хӀара дахкарш, декъаш ма доккха ду хӀара. Дела реза хуьлда шуна, везан Дела. Нохчийн зударийн деза де. Нохчийн нанас даимна шен оьздангаллица хьехам а луш, кхиийна дуккха а эзарнашкахь багарбан а йиш йолу яхь йолу кӀентий. Иштта гойту нохчийн нанас шен сийлалла. Шен даймахкаца йолу уьйр. Дика хӀусамнана шен хӀусамдена даимана дика гӀортор хилла лаьттина. Вайна тӀехӀоьттина лаьттинчу чолхечу хенахь даиман шайн доьзална дуьхьал букъ хӀоттийна. Мел чӀогӀа хала хан хиларх, шайн доьзалан дог оьцуш, бовхачу кхачанца, мерзачу дашца лаьттина вайн нохчийн наной. Ассаламу алайкум. Кегий нах, тахана вай тренировка гулделла по греко-римской борьбе. Разминка а йина, тренировка йийр ю вай, Дала мукъ лахь. Ас тренировка шо а хьан болх лелабо, 12, 13 шо ду. Тахана вайн хууш вовшах гойтур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Нохчийн къонах проектан декъашхой болчу хьошалгӀа хилар 2008-чу шеран олимпиадин толамхо Альбиев Исламбек. Обычно удобный приём. Кочерга с колена волку. Иштта, ну, иштта, вывести на себя, вывести, не знаю, а как иштта делать? И подсаживать. ЧӀогӀа атта приём ма ю и, лечу хенахь чекхловлуш приём ма ю и, хӀума хала а яц. ХӀара куьг иштта ду, да? ХӀара куьг иштта хьалочу хӀума? Иштта, иштта ду, иштта. Куьг иштта хьалочу. Я, да, да, чу вожу, да, хьайцан, да. Ты должен подсесть. И отсюда просто вытягиваешь. Просто, да, вот. Ислам, еш йолу тренировка, бераш еш йолу тренировка муха яра? Мила хууш, шу хууш берш буй, юкъахь боцу берш бу, маьсса алсам болуш? Делан, ялх, бархӀ пара ю вай кхузахь болх беш. Цхьа волчун чӀогӀа атта сиха дӀалоцу, цхьа волчун цхьа точечно гайта безаш хуьлу. Цхьаверг уже шен мелла а цхьана тренировка йина, шен мелла а алсам опыт йолуш. Тренировка желание йолуш еш ю берш, и гуш ду. Воля мила кхеташ? Дела, муьлххачул пара чӀогӀа дика болх бо. Гуш бу, цхьана тренировка шин бу, дика дӀалоцу. Эцу диалект ши пара чӀогӀа дика болх беш ю. Диалект бо, барцаш. Диалект бо. ДӀагайна, сразу хьалочу бу. Кхузахь сиалечул пара мелла а гуш ду, хӀинца дукха хан йоцуш бу, дӀаболабелли. Цундела мелла а цхьа алсамо тидам бан дезаш хила царна. И дехьа волуш, я боюсь, явно видно, что новички, да, цундела цхьа мелла а тидам алсам бан дезаш хила царна, тӀаккха вай масийтта тӀе дан гайта а гайта царна. Болх беш ву и шиъ, Дала мукъ лахь. ДӀалоцур ду цара, дӀа. КъахӀоьгуш ду цара. КъахӀоьгуш бу, къахьегаш, Дала мукъ лахь, ву. Кхузахь хӀун хьоьгуш бу? Кхин вай кхо приём гайта, дукха гайташ, дӀалаца хала ду и. Кхаа приём тӀехь иштта, лелаш болх бу вай, Дала мукъ лахь. Хьагуллал болх дойла вай. Иштта хьо цхьа а. Кху тӀехь, махкахой, оха ерзадо тхан таханлера передача. Суна юха а декъала бан лаьа вайн наной, йижарий. Дала декъала дойла шу. Дала цкъа а вон ма гойтийла доьзалехь, дахарехь. Ӏадика йойла.